بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Souratul Asr, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou devan enn realite, frer an Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn letan defini pou nou viv lor later. Finn donn nou enn letan defini pou nou fer sikse dan axirat. Ena dimoun finn gagn 50 an, ena dimoun finn gagn tigit plis, ena dimoun finn gagn mwins. Kantite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lavi, pa'nn donn nou sa pou nanye. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Eski zot krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre zot pou nanye? Non. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Allah, selwi ki finn kre lavi e lamor, finn kre lamor e lavi, ليبلوكم, pou teste nou, أيكم أحسن عملا. Kisannla parmi nou fer bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou dan enn letan defini e pou gete ki nou fer. Eski nou fer bon aksion oubien nou fer move aksion? لينظر كيف تعملون. E Allah subhanahu wa ta'ala pe gete kouma nou azir dan sa, sak zour ki Allah pe donn nou lasans pou nou viv. إن الإنسان لفي خسر. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir e pe inform nou ki insan pe fer fayit. Li pe mal itiliz so letan. Sa 50 an ki Allah finn donn li, oubien plis, oubien tigit mwins, li pe mal itiliz sa letan. Li pe bril li dan bann kiksoz ki pa pou aport li dibien dan axirat, oubien li pe fer bann aksion ki pou fer li ditor dan axirat. Se pou sa ki li pe fer khasarat. Enn sel kategori dimoun e enn sel aksion ki pou fer nou fer viktwar dan dounia e dan axirat, إلا الذين آمنوا. Exsepte enn kategori dimoun, bann ki ena iman, bann ki finn krwar dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki finn aksepte Allah kom zot kreater, selwi ki merit ladorasion, bann ki finn aksepte Muhammad Rasoulullah, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, kom le model. وعملوا الصالحات, e zot pe fer bann bon aksion. Kisannla pa pou fer fayit, se bann ki finn amenn iman e bann ki pe fer bann bon aksion. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. E sakenn pe konsey enn a lot konsernan laverite, e sakenn pe konsey enn a lot dan lapasians. Vwala, frer an Islam, nou realite. Allah subhanahu wa ta'ala finn rezim sa realite dan kelke mo. Ki si nou anvi fer viktwar dan dounia e dan axirat, nou pena otre swa exsepte iman e bon aksion. Me si nou anvi trouv nou pe fer defet, alor kan nou trouv nou finn tourn ledo avek iman e finn tourn ledo avek bann bon aksion, ena enn defet garanti ki pe atann nou, sof si nou fer tawba, frer an Islam e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann mwa. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann mwa. Koumanse par le mwa de Muharram, li ziska terminn ziska Dhul Hijja. Ladan ena bann mwa tre inportan dan lavi bann mizilman. E le mwa de Ramadan, se enn de bann mwa, dan nou langaz, nou kapav apel li mwa lakoup. Sa ki nou'nn plante toutoulon de lane, nou sipoze pou rekolte li dan le mwa de Ramadan. Me nou tou kone, frer an Islam e ser an Islam, selwi ki pa'nn plante, ki li pou rekolte? Si ou pa'nn plant nanye, kan sezon lakoup vini, ki ou pou rekolte? Pa pou rekolte nanye. E la ou pou get dimoun rekolte, ou pou asize, rien a fer. Se lamem soz avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Si dan 11 mwa, nou pa'nn fer zefor pou kiltiv sa later, antan ki mizilman, nou pa'nn fer zefor pou kiltiv sa bann zour, sa bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir lor nou obligatwarman, oubien dan enn fason ki pa obligatwar. Si nou pa'nn kiltiv sa pandan toutoulon de lane, definitivman nou napa pou rekolte gran soz dan le mwa de Ramadan. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Sa bann zour, sak zour, sak lane, nou trouv sa realite la. Zordi li lor sa dimoun, demin li lor sa dimoun, e ainsi de suite. Tou le lane nou trouv larealite. Komie dimoun pe fer defet pandan le mwa de Ramadan, me osi komie pe fer viktwar dan le mwa de Ramadan. Larezon ki fer bann dimoun finn fer defet kontiniel pandan tou sa lane, se ke zot pa'nn prepar zot pou le mwa de Ramadan. Gran e peti, om ou dam, si nou pa'nn prepar nou, alor nou pou kontign respekte sa routinn ki nou finn inpoze lor noumem. Ramadan pou vini e li pou ale, li pou revini, li pou ale, nou pou res touzour parey. E si nou res touzour parey, petet nou kapav dir alhamdulillah osi. Me Ramadan vini, Ramadan ale, Ramadan vini, Ramadan ale, nou vinn pli pir. Nou pli anpire, nou pli elwagne avek Allah, nou pli elwagne avek Lislam, nou pli elwagne avek bann bon aksion, sof selwi ki finn fer bann bon aksion pandan toutoulon de lane, li finn antrenn li, li, Ramadan vini, Ramadan ale, li finn sorti gagnan. Li finn vinn meyer, li finn vinn pli bon, li finn vinn plis iman pli for, li finn vinn plis pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koz dan sa loptik pandan le mwa de Sha'ban, finn antrenn nou par so model ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann mwa ki li ti plis gard roza apart Ramadan, se le mwa de Sha'ban. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koumans prepar li bien, bien avan. Dayer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lavi net ti dan lobeisans Allah. Me pe ansegn nou dan le mwa de Sha'ban, se preparasion final dan lavi enn krwayan, se dernie preparasion, dernie azisteman pou ki nou pran par dan sa konpetision de Ramadan. Parski Ramadan se enn konpetision. Enn konpetision pou gagn Allah so pardon. Enn konpetision pou gagn paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Lillahi utaqa'u minan nar." Dan le mwa de Ramadan, ena Allah so desizion pou liber sertin bann dimoun ki finn fini ekrir zot dan lanfer. Alor donk, se enn dernie azisteman pou ki nou gagn sa konpetision, nou sort viktorie. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Fer vit, fer konpetision pou gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa jannatin arduha as-samawati wal ard." Enn paradi ki so grander li pli vast ki tou lesiel met ansam e later ainsi. "Uiddat lil muttaqin", ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre pou bann dimoun ki ena taqwa. Bann dimoun ki finn res dan lalimit d'Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki finn res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, selwi ki anvi fer viktwar dan Ramadan, petet ki Allah subhanahu wa ta'ala kapav gagn pitie lor nou, si ou finn res dormi pandan tou sa mwa. Si ou finn perdi letan dan bann kiksoz segonder, si ou pa finn gagn traka ou relasion avek Allah, si ou pa'nn gagn traka ou ibadat vizavi Allah, si ou pa'nn gagn traka okenn bann bon aksion, petet enn zefor de ou par kapav fer Allah subhanahu wa ta'ala gagn pitie lor ou, parski mem enn segonn, li pa de tro vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn fraksion segonn, si ou sinser avek Allah, petet Allah kapav sanz ou lavi pou le meyer. Donk, frer an Islam, pou bann dimoun ki pa'nn fer nanye pandan enn an, Ramadan pe revini, napa les ou fer defet pandan lemwa de Ramadan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn mont lor mimbar, kan bann sahaba finn kestione kifer li'nn dir amin, alor li dir ki sa dimoun la, li finn fini koupe avek Allah so bienet, Allah so bienfe, Allah so mizerikord. Selwi ki Ramadan finn termine, li pa'nn gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, tre inportan ki nou pa rat sa Ramadan 2017. Fodre pa nou rat Ramadan 2017. Nou bizin prepar nou pou ki nou kapav espere gagn Allah so pitie. Si nou finn dormi pandan enn an, nou ena kelke zour pou prepar nou. Me selwi ki'nn fer zefor pandan enn an, bonn nouvel pou li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "La yudi'u ajra al-muhsinin." Allah li pa negliz zefor enn krwayan. Tout au long de l'année, ou'nn fer zefor pou res dan lobeisans Allah, zame Allah pou les ou tonbe dan sa moman krisial. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou. Me, pe inport kisannla, frer an Islam, preparasion li inportan dan lavi enn mizilman. Ki nou prepare, frer an Islam e ser an Islam? Li inportan, toudabor, frer an Islam, nou prepar nou spiritielman. Kontign ranforsi nou spiritielman. Parski exizans Ramadan, li pa parey kouma nou lavi o kotidien dan bann lezot mwa. Nou pou ena enn lavi ki pou bouskile dan nou 24 er tan. Nou ler dormi pou dekale. Nou ler manze pou dekale. Nou ler travay pou dekale. Nou lenerzi pou pa pou parey. Alor nou, nou bizin kapav aziste nou par rapor a nou spiritialite. Fodre pa ki Ramadan konsom nou lavi dan somey. Fodre pa Ramadan konsom nou lavi dan selman repoze. Fodre pa Ramadan konsom nou lavi selman dan manze. Fodre pa Ramadan konsom nou lavi selman dan res dan lakwizinn pandan 2 er dimatin ziska fajar. Fodre pa Ramadan konsom nou lavi dan perdi letan lor ban apre tarawih. Fodre pa Ramadan konsom nou lavi apre iftar, apre salat Maghrib, nou pe blage deor ziska inn ariv tarawih. Aster nou pe al lakaz. Kan nou pou rantre, tarawih inn fini lamwatie. Se pa enn dimoun ki pe prepar li spiritielman. Nou, nou bizin fer nou timetable. Nou bizin program nou. Nou bizin program nou pou ki Ramadan, nou spiritialite vinn pli for. Nou ibadat vinn pli for. Kouma fer sa, frer an Islam? Avek led d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin fer nou plan. Kouma kan nou vwayaze, nou fer nou plan? Kan nou vwayaze, nou fer nou plan, lakle, larzan, paspor, mo valiz, mo pwa, tou ena enn lalis, ou met tik, pou get enn kout si pa tou lamem. Kan maryaz, pla, soukoup, kouyer, fourset, deg, bann dari, so nimero telefonn, sink nimero telefonn, ou pran ou bann dari. Atansion, finalman, ou invite pa gagn manze, ou gagn bate, ou invite. Tou preparasion ou fer pou manze. Tou preparasion ou fer pou vwayaze. Tou preparasion ou fer pou al frekante. Ou pou al frekante la. Dimans ou al frekante. Ou al koumsa mem, oubliye, ou'nn deza bliye kado kan ou'nn frekante ou. Ou'nn deza rant dan lakaz tifi la. Ou'nn bliye, mo'nn bliye kado zordi. Kifer ou pa bliye? Parski ou'nn plan. Ou pa'nn bliye parski ou'nn fer plan. Ou'nn organiz ou pou al frekante. Dan halal, dan haram. Si ou finn fer plan, ou pou realiz li, sof si Allah pa le. Me Ramadan, dan ibadat, nou pe krwar ki non, ladan pena plan. Ladan bizin fer plan. Ladan bizin fer plan. Enn mizilman bizin fer plan e li gagn rekonpans pou so plan ki li fer. Toultan nou dir sa, frer an Islam, se pa enn zistwar sa, se enn verite. Ena boukou dimoun fer plan pou li kapav pas Koup di Mond, vedir li get tou match, li fer so plan. Kan li pou pran konze, kan li pou fer sa, kouma li pou fer so bann sik, so bann lokal, kiler li pou al dormi, kiler li pou leve aswar, kiler li pou al travay, li fini fer plan. Dan bon e dan move dimoun fer plan, me si nou fer li pou Ramadan, definitivman nou pou sort gagnan. Definitivman, nou pou sort gagnan. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe promet nou enn parol depi Allah, "ولا يزال عبدي يقرب إلي بالنوافل." Ki enn dimoun, li kontign rapros avek Allah par bann kiksoz ki pa obligatwar, par bann nafil, par bann sunna. Enn dimoun, li kontign rapros avek obligasion, se ou pena swa ou. Ou oblize fer. Sink fwa salat dan Ramadan, andeor Ramadan, bizin fer. Roza Ramadan, se enn lobligasion, bizin fer. Me dan Ramadan, si enn dimoun li fer bann anplis, bann sunna, bann nafil, qiyamul layl, tilawatul Quran, zikrullah, dua, sadaqa, zakat, bon konportman vizavi lezot, siport so frer, donn enn frer enn kout zepol, ed li, tousala se bann kiksoz anplis, si nou fer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah pe dir, "ولا يزال عبدي يقرب إلي بالنوافل." Ki enn esklav, enn dimoun, li pou kontign vinn pros avek Allah atraver bann kiksoz ki Allah pa'nn fer obligatwar lor li. Me inn rekomann li pou fer, li vinn pli pros avek Allah. Me ki mwa ki nou sipoze vinn pli pros avek Allah? Se le mwa de Ramadan. Nou bizin fer plan pou sa, pou nou spiritialite. Frer an Islam e ser an Islam, parmi bann plan ki nou bizin fer, nou bizin fer planning pou nou bidze. Boukou dimoun, nou viv an dezord. Ena parfwa, so bidze, so larzan fini le 20, parfwa li fini le 25, parfwa lafin di mwa res enn ti larzan, parfwa le 15, larzan fini, bizin pran det. Kan ariv sa, frer an Islam? Normalman ariv sa kan nou pa'nn fer enn bidze. Li form parti dan lavi enn mizilman, ena disiplinn dan so lavi. Ki vedir disiplinn dan so lavi? Dan tou laspe de so lavi. Dan so finans, ena disiplinn. Alor, dan so finans osi, bizin ena disiplinn. Pou le mwa de Ramadan, li bizin fer bidze Ramadan. Parski ena bann depans ki neseser pandan le mwa de Ramadan. Li enn berze, li enn papa dan lakaz. Pou ki sa zanfan la ariv lamwatie zourne, vant pe fer mal, gaz, pa'nn manze. Parski ou'nn kwi kari ki ou kontan. Ou'nn kwi kari dal, diri, masala, seki ou'nn kwi. Petet zanfan la, li pa kontan manz sa li. Ou'nn fors li, li'nn manze, la li malad. Me si ou ti pran konsiderasion ki zanfan, li bizin enn kiksoz ki li kontan manze lematin. Madam ena enn fason ki li bizin manze. Ou kontan manz enn pla diri montagn gramatin ou. Pa neseser ou zanfan kontan. Alor, ou pa kapav ou fer vinn enn kantite egois, boukou bann paran koumsa. Zot enn egois dan sa nivo ki zot get zot vant, zot bliye zot zanfan. Swa zanfan la pou gagn bate pou manze, bizin gard rodia. Non, frer an Islam. Bizin prepar enn bidze ki adapte a tou bann zanfan. Si ou bann zanfan ki li pou kapav manz bann manze, li pa kapav manz ou manze li. Li pa kapav manz diri lematin li. Aste bann kiksoz ki pou adapte a li pou so sehri. Aste bann kiksoz ki pou soutenir li pandan lazourne. Pa anpes nou sa, Lislam montre nou pou fortifie nou lekor, sirtou bann zanfan ki pe fek koumans gard roza, bann zenn, bann ki al lekol, ki petet pe fatige, kan pe ale, pe retourne, ou bizin ranforsi so lekor avek bann nouritir senn, me sa li kout larzan, li kout larzan. Alor bizin, ou kapav fer ou bidze ki ou nouri sa zanfan korekteman pandan le mwa de Ramadan. Medikaman bizin aste. Nou kone kan dimoun malad, Allah subhanahu wa ta'ala pa inpoz roza lor li. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Selwi ki malad oubien dan vwayaz, li kapav ranplas li dan bann lezot zour. Me ena de kalite maladi la. Ena enn maladi ki andeor ou volonte sa. Andeor ou volonte, ou rant lakaz, ou latet koumans fer mal. Mo pa'nn rod sa, mwa. Oubien dan ler linflienza, finalman, mo koumans malad dan ler sa. Mo pa'nn rod sa, mwa. Abe Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans mwa pandan mo malad. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun ki ti pe fer bann ibadat dan so lavi, li tom malad, li nepli kapav fer sa bann ibadat, Allah kontign rekonpans li pou sa ibadat, parski andeor so volonte. Me avek mo prop lame mo malad, avek mo neglizans mo malad, abe mo pa rekolte nanye devan Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi, frer an Islam, ena boukou prekosion ki nou bizin pran, sirtou nou klima dan lil Moris, ti mama fre, ti mama so, ti mama lapli, ti mama soley, dimoun malad briskeman. Ou kapav an bonn sante zordi, demin ou anrime, apre ou lagorz trap ou, apre ou gagn lafiev, apre ou gagn douler latet, tou sort kalite malad dan sa pei. Allah inn kone seki malad sa, ouswa bann dimoun pe larg bann kiksoz pou biznes medsinn marse. Sa enn lot size sa. Alor donk, pe inport maladi, ena enn prekosion pou sa. Ou bizin pran bann medikaman neseser ou gard dan lakaz. Bann medikaman, si dan saler la, enn ti lafiev, fodre pa li rat Ramadan akoz enn ti lafiev, parski ou ena, vedir medikaman neseser. Li pe gagn, par exanp, so vant pe ale, li pe gagn deranzman. Ena bann medikaman neseser. Li pran li, li get enn kout si li pe kapav kontigne, li gard so roza, li pa bril enn roza Ramadan. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann mwayin pou nou kapav reisi pandan lemwa de Ramadan. Me li kout kas, bizin fer enn bidze pou sa. Nou bizin prepar nou pou nou manz bien pandan lemwa de Ramadan e osi nou prepar nou pou nou lasante pandan Ramadan. Parey koumsa mem, frer an Islam, nou bizin prepar nou pou nou gagn bonis pandan lemwa de Ramadan. Ki dimoun inn nepli fer, ki boukou masjid inn ferm la, parski ena lamerdman ladan. Nou rezonnman inn vinn koumsa zordi, kan ena lamerdman nou pa pou fer li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Man aftara saiman." Kan ou fer enn dimoun rozedar larg so roza, ou kone ki sawab ou gagne? Ou gagn so sawab. Si li finn gagn 1 milion rekonpans, ou gagn 1 milion rekonpans lor ou kont. Ki koumsa ou ena boukou. Ou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zis lor dounia, dan sa oummat, zis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pa bizin nou. Li pa bizin enn sou ar nou, ni enn rekonpans li bizin ar nou. Me nou pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou viv dan enn fason parey, mo pa bizin okenn sawab. Non, non, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou bann mwayin pou nou gagn rekonpans ki nou bizin donn dimoun pandan Ramadan, donn li roza, donn li iftar, swa dan nou lakaz, swa dan enn plas, swa dan masjid, organize, bizin organize. Nou pa kapav les masjid, tawhid so masjid sa, tawhid, zero dan din. Ala tawhid. Ou anvi tande? Nou gagn kontan, nou gagn maladi kritik sounna, jamaat, tablig nou. Nou zero apart koz boukou. Ala nou soz. Nou ena grip nou avek enn zafer, nou pa fer shirk avek Allah. Kan ti a sa ki reste, hein? Reste skelet. Ala tawhid. Nou masjid Ramadan, li gagn tre mayat. Apre Ramadan, li gagn tre mayat. Ala nou masjid. Sof enn de masjid ki ena enn de aktivite. Enn de masjid ena aktivite, al get masjid tawhid ki ete lamor. Donk, frer an Islam, nou bizin gard sa masjid vivan. Nou bann masjid tawhid bizin ena lazwa, bizin ena enn lazwa e enn lagete dan kad Islam. Kot dimoun pe souriye, kot dimoun pe zwenn so frer, kot dimoun pe asize, kot dimoun pe demann lasante so frer, ki manier zot pe manz ansam, ukhuwat, lamitie. Dan kot sa pou fer sa? Ki fer nou fer faraz vinn namaz? Ki fer nou fer namaz an jamaat faraz? Seki pou realiz sa lobzektif siprem, se ukhuwat, lafraternite an Islam. Eski se pa enn mwayin sa? Ki nou donn manze, nou ed nou frer. Pa neseser ki masjid bizin tir larzan, vedir pou fer iftar tou le mwa. Sak musalli kapav vini. Li dir, "Bay, mo pou fer iftar pou sa zour la, mo pran sarz. Zordi mo pran sarz nimero 1." Lot la dir, "Sinkiem roza, mo pran sarz iftar." Lot la dir, sakenn koumsa ki organize, "Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Kooperasion ki zis dan dialog sa, bay. Salam aleykoum, bay, fer bon. Pa sa, sa. Bizin fer laprev ki nou pe koopere dan kiksoz ki bon. Alor donk, tousala demann larzan pou nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin investi. Ya ayyuhalladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Zot anvi rant dan komers avek Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont pinision Allah subhanahu wa ta'ala ki sever? Tu'minuna billah, zot amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zot konbat, zot amenn lalit dan le santie d'Allah, dan le semin d'Allah, avek ki? Avek zot lavi, avek zot larzan. Depans dan semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li kout kas, nou fer nou bidze. Selwi ki so bidze arive, li kapav kontribie zis 10 roupi. Li pran enn bout gato pima, li amenn, li met dan lasiet la. Kot problem? Kot problem? Pa vedir ki, kan mo bizin dir koumsa, mo bizin fer enn dimoun fer iftar. Mo pena lemwayin, mwa. Mo pa gagn 50 000 roupi par mwa, mwa. Pa enn problem sa. Ou ena selman 1 roupi, ou aste enn gato, ou vini, ou aste enn tam, ou vini, ou met li la. Petet sa tam la pou raport ou pli gro ki sa dimoun ki'nn organiz sa iftar la. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Res lwin, evit lanfer, protez ou kont lanfer, mem avek enn morso tam. Mem enn morso tam. Alor donk, pena okenn diferans ant gran sadaqa oubien ti sadaqa, هو أعلم بمن اتقى. Se zis Allah li kone kisannla ki vreman sinser e kisannla ki fer sa sinserman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin organiz konsernan nou bidze, konbien nou kapav mete pou nou lakaz, konbien nou kapav mete pou sadaqa. Kan dimoun pe tap laport, وأما السائل فلا تنهر. Boukou dimoun pou vinn devan nou laport, harami, voler, tou sort kalite figir, me osi mouminin. Ena bann krwayan osi pou tap nou laport. Nou bizin ouver nou lizie, konn fer diferans. Nou bizin konn sa oumat, lakel li pe amenn rol, lakel pa dan sa kominote pe degiz li an mousalman pe vini, e lakel ki sinser, li pe tap laport so frer parski li kone dan sa ler la, sa frer la pou donn li kiksoz. Nou pa kapav pous enn sa'il, enn dimoun ki pe mandie. فلا تنهر, napa azir mal. Be kan li vini, mo pa kapav kit li zero dan so lame, mo bizin donn li. Kot sa pou gagne sa? Vinn dan mo bidze sa. Vinn dan mo pos. Vinn dan mo fason ki mo'nn organiz mwa pandan lemwa de Ramadan. Alor, ki fer? Lobzektif se kwa, frer an Islam? Se ke nou fer maximum pou ki Allah gagn pitie lor nou. Nou fer maximum dan ibadat, dan depans, dan ed nou frer, dan tou fason, pou ki alafin dir Allah dir, wi, sa linn fer zefor, pou ki li gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Selwi ki fer zefor dan le semin d'Allah, se sa bann la ki Allah pou swazir gidans pou zot. Selwi ki fer zefor dan le santie d'Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Sers lakonesans, li obligatwar lor tou mizilman. Alor, konesans ki obligatwar pandan lemwa de Ramadan, tou mizilman san exsepsion, om, dam e bann zanfan ki finn atenn laz piberte, li bizin kone kouma gard roza Ramadan e kouma roza kase. Obligatwar. Li bizin kone kouma li fer lintansion, ki vedir lintansion, ki vedir sehri, li bizin kone ki bann restriksion ena lor li, e li bizin kone kan li kas so roza, e kan so roza konte, kan so roza inn kase, ki bann kiksoz a evite. Sa konesans la obligatwar, ki vedir li gagn pese si li napa aprann. Li inportan, frer an Islam, nou prepar nou pou omwin sa ti konesans. Pa mank plas pou al aprann. Boukou dimoun inn aprann, ena degre. Boukou dimoun inn pran leson, inn gagn formasion. Ou ena internet pou bann dimoun ki edike, bann sit ki otantik. Alor, nou pa mank mwayin pou al fer enn zefor pou gete ki vedir roza Ramadan, ki bann kondision, bann lobligasion dan roza Ramadan. Mwa, mo enn diabetik, ki mo bizin fer pandan lemwa de Ramadan? Mwa, mo enn dimoun ki mo malad, mo pran konprime, ki mo bizin fer pandan lemwa de Ramadan? Mwa, mo enn dimoun, enn madam dir li, li pou gagn so peryod le 10 ziska le 17 pandan lemwa de Ramadan, ki li bizin fer? Oubien si lamwatie zourne li gagn so peryod, ki li bizin fer? Sa bann konesans obligatwar lor bann madam ki pe alet so zanfan, ki an vwa de fami, bann dimoun vie dimoun, bann dimoun vie dimoun. Li ena 50 an, li santi li vie, ena li, kan li ena 90 an, li santi li zenn, lakel ki vie dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koze dan Koran, tousala, nou bizin aprann pou ki nou pa anbet noumem, nou pa pou anbet Allah nou. Pou ki nou pa anbet noumem, pa vini, bay, inn ariv 5 minit pou iftar la la. Bay, mo roza inn kase, 2 er ti ariv mwa tel zafer. Pa vinn perdi ou letan, pa vinn perdi letan lezot. Se pa sa moman la ki ou al bay, res 5 minit. Be tou sa bann ane la ki ou'nn fer, tou sa zour la ki ou'nn fer. Tou ou enn spesialis ou servi internet, ou enn spesialis ou servi WhatsApp, tou informasion ou get, ou kont labank. Zis, ena kikenn pa konn servi, pou so kas, li kone li spesialis. Zis pou al gete, be Ramadan, ki kiksoz ki kas roza. Sa li pa kone. Pa fer kouyon. Ki ou sa ou pe anbete? Ou pe anbet imam, ou anbet imam, ou anbet Allah, ou anbet oumem. Ou anbet oumem. Alor, aprann avan ki ou tom dan bann sitiasion parey, ou gagn gro, gro pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa arive, ou trouv dimoun res parey, li vinn pli pir, li fer tre gaf. Kifer? So seytan inn res ar li. So seytan pa'nn ale li. Parski dimoun krwar ki tou seytan, kouma enn kamion pe vini la, konn ramas lisien, kouma enn kamion vinn ramas tou seytan inn ale. Non, non, fos sa, enn ta seytan reste. Laplipar seytan reste. E sirtou bann seytan ki kontan ar zot, res ar zot. Akoz samem ou trouve ena dimoun Ramadan, kouma enn imam dir, "Ye Ramadan, vo Ramadan." Mem zistwar sa, pa sanze sa. Zis lemwa Ramadan ki'nn sanze. Bann la inn res parey ou vinn pli pir. Donk, nou bizin aprann nou din pou ki demin nou pa trouv nou dan bann sitiasion, nou pe les nou roza kase. Madam la, so peryod inn fini, li pe ankor pa pe gard roza, oubien li dan so peryod, li pe gard roza, lot la pa kone ki li'nn tann par isi, ki li'nn tann par laba, inn tann dir, be entel inn dir, oubien entel inn dir. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة." Sa se mo semin. Dir zot, ya Rasoul-Allah sallallahu alayhi wa sallam, mo invit ver Allah, ver enn konesans sir. Nou bizin sir de nou aksion ki nou pe fer pandan lemwa de Ramadan. Mouazin bizin aprann. Mouazin bizin aprann ki ler donn azan. Fer atansion mouazin pandan lemwa de Ramadan. Mouazin parfwa li donn 5 minit. Nou pa pe dir enn masjid, nou pe dir an zeneral. Sirtou bann dimoun ki pa kone, swa li donn 5 minit avan sehri, swa li donn apre sehri, bay la li, li pe ankor atann so dernie gorze dan so lame la, li pe atann azan mem li. Be ler inn fini bay. Ou roza pa'nn konte. Parski kifer ou'nn fie mouazin, ena plas dan Koran, hadis inn dir, kan mouazin donn azan. Ena plas dan Koran, dan hadis inn dir, kan mouazin donn azan, vedir la se iftar inn fini, oubien sehri inn fini. Pena sa, ou ki'nn invant sa. Alor bann masjid bizin pran zot responsabilite, ki met bann revey branded. Pa met made in China, papa. Sak zour li fer 10 segonn lavans ou 10 segonn retar. Sak zour ou vinn dan masjid, ou trouv, be zordi, ki'nn arive la la? 10 segonn, redrese, 20 segonn. Abe, Ramadan sa. Roza sa. Met depanse, depans kalite. Ou get sertin bann masjid, ou get zot mikro, ou get zot ler, ou get zot halat sa masjid la ki fer sa. Allah sa, pa mo lakaz sa. Sa kalite mantalite la ki nou ena, frer an Islam, me pa koumsa ki nou pou fer sikse dan sa Ramadan ki pe vini. Organiz nou pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer le neseser pou nou. E le mot de la fin, frer an Islam, ninport ki preparasion nou pou fer, ninport ki zefor nou pou fer, Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou 17 fwa par zour, "إياك نعبد وإياك نستعين." Se twa ki nou adore, me se avek twa ki nou sers ed pou sa ladorasion. Nou pa pou kapav reisi san Allah so ed. Prepar kouma nou anvi. La nou'nn bliye, nou'nn fini avek bann dimoun ki pe al, kouma dir, papie dan divan, lezot dan kwin. Bann ki pe prepar zot, ki'nn pran desizion, met sa dan nou latet, ninport kantite zefor nou pou fer, nou bizin Allah so sipor. إياك نعبد. Nou ador twa tousel Allah, me se avek twa ki nou sers sa ed, sa lafors pou kapav fer sa bann ibadat, pou nou kapav benefisie pandan lemwa de Ramadan, mem kan nou pe malad pandan lemwa de Ramadan, ki benediksion la kontign desann lor nou, nou bizin Allah so ed. Ki nou bizin fer, frer an Islam, apartir la mem, apartir sa la mem, li pa enn size ki nou koze tro boner, parski nou kone si nou koz sa lavey, gaspiyaz. Nou ankor kapav lev lame ziska gagn Allah so pitie. Lev lame ziska dir Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa reisi pandan lemwa de Ramadan. Fer gard mo lasante pandan lemwa de Ramadan. Fer mwa profite avek lemwa de Ramadan. Donn mwa fasilite, donn mwa larzan pou mo depanse pandan lemwa de Ramadan. Fer mwa res lwin avek dezobeisans pandan lemwa de Ramadan. Pran bann rezolision dan ou lakaz, tir kouran, premie zour lavey, aret servi televizion. Parski dan pou get informasion, pou fer erer, ou pou al get lezot kiksoz, tegn li. Koz avek ou madam, koz avek bann zanfan, asize atab, asiz ansam, fer mashwara. Konsey, madam konsey misie, misie konsey madam, konsey paran, konsey zanfan. Petet atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala desann so benediksion lor sa lakaz, me bizin asize, alafin nou lev lame, sakenn dan salat, dan ou sijda, dan qiyamul layl, dan ou salatul witr. Lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah ki Allah subhanahu wa ta'ala, omwin sa Ramadan, parski Allah mem kone eski vreman nou pou zwenn sa Ramadan an premie. Eski si nou zwenn sa Ramadan, nou pou ankor ena sans ankor? Nou pe vieyi, frer. Zour apre zour pe pase, Ramadan apre Ramadan pe pase, ou pa pe get ou dan laglas, nou pe vieyi. Nou pe vinn aze. Fek la, la ou ti ena 15 an, ou'nn ariv 20 an. Get enn kout sa 5 an la ki kalite vites inn pase. Fek la ou ti ena 20 an, ou'nn ariv lor trantenn. Al reflesi enn kout, kouma sa trantenn inn pase, ou pa fouti konpran kouma li'nn pase. Al get enn kout ou vizaz dan laglas. Si ti ou tintir la, ou seve vinn blan, ou labarb vinn blan. Ou gagn sok. Me mo ti fek enn zenes la. Mo ti fek pase la lor balkon la, pe get TV. Ki'nn arive? Fini. Koumsamem lavi pe al vit. Nou pe vieyi, nou pe rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe rapros avek nou kabar. Alor nou pa kone, eski nou pou zwenn Ramadan? Eski 2018 nou pou ankor lamem pou repar bann erer ki nou finn fer lane 2017? Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone. Me nou, nou pa pran le risk pou ki nou kontign dir demin, demin. Boukou dimoun ki'nn dir demin, pa'nn resi zwenn lavey mem. Demin aswar, pa'nn resi zwenn. Sa zour la, li pa'nn resi zwenn, li'nn fini al kot Allah subhanahu wa ta'ala avek so sitiasion ki li ti ete. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.